bamwe bawita umukuba, abandi umuraba. Wave ni mu Congereza, vague mu Gifaransa. Nimba warariye umunyenga mu mazi canke wari muri ba basore bariye isi bakaza barashira isabuni canke amavuta mu mishatsi ngo hajemo imirongo igerekeranye bita amavage, ibi wabisobanukiwe nk'ako kanya nk'ibivuga. Ukaba utarakora subscribe canke sabone, aya masegonda yakoreshe ubikore vuba vuba, ufyonde n'ako gakengeri, hamugaruke tubandanye tuganira. Umunsi umwe hari umukuba muto mu kiyaga, ukagenda wikina amatavu mu kiyaga hose. Mu vy'ukuri wari wagize ibihe vyiza, wirira akayaga keza, wanezerewe, namwe murabizi ivyo ku musenyi ku mazi. Uwo mukuba warahagendagenda hose, ugaca ku yindi mikuba yose wiruka, uravuga ati wow, mbega vyiza, ni forever. Uwo mukuba warazungurutse ikiyaga cose, uribandaniriza atavyo guhagarara, kugeza umunsi wabonye ikintu utari bwigere ubona mu buzima bwawo bwose. Wabonye ikintu gisa no ku nkombe y'ikiyaga, ndavugaho ikiyaga giherera. Ubona umurongo ntarengwa, bivuze ko ikiyaga kigarukiraho. Ubona ko iyindi mikuba imbere yawo, umwe ku wundi igenda ishwanyagurika, buri uko igeze ku nkombe hahandi ikiyaga giherera. Uratangura nawe rero, uragira ubwoba, uravuga ati mana yanje, ibi birateye ubwoba, nanje nibiriya bigomba bimbeko. Uragerageza kwigwanira, guhindukira usubira inyuma, birawunanira, bihuta kuwa amazi. Utangura kugabanya umuvuduko, ariko n'ubundi ugenda usatira hahandi ikiyaga giherera. Iruhande yawo hari uwundi mukuba munini cane, ubona ko wa wundi muto wagize ihungabana muri wo, wagize ubwoba cane. Urawubaza ati wesha wakanawe, ufise ikihe kibazo kuri kurategedwa? Kubera iki ufise ubwoba? Wa mukuba muto nawe uti we ntubona ibintu bigiye kutubako, tugiye guhona, tugiye kurimbuka, tugiye kuvaho tubure burundu. Wa mukuba munini nawo uti oya, ntitugiye guhona, ahubwo tugiye guhinduka ukundi. Twahora turi mikuba, ariko twese tugiye gusubira kuba amazi asanzwe. Nawe uri kimwe mu bigize ikiyaga, uhorana n'ikiyaga kubera ko ibigize ikiyaga byose biri muri wewe. Naho uzoja rero, ntusubire gutinya. Wa mukuba muto urarema, urabitahura ko ataraga kuba gato, ahubwo ko nawo ari wo kiyaga. Ntiwasubira kugira ubwoba. Ubuzima bwacu nabwo nuko. Hariho ibihe vyiza tugira, tukanezerwa, tukaja ku mazi, tugakora ibirori, tukikina amatavu, tugakora vyinshi bihimbara ubuzima bwacu, tukinezereza bikomeye, tukumva ko ataho duhuriye n'abandi, tukumva ko bizohora uko, kari forever. Ariko nashaka kukwibutsa ko ubu buzima ari buto, ni buto cane, kandi ko kuvaho nahereye ndakubwira iyi nkuru, hariho benshi bamaze kugera ku nkombe. Bamaze kugera ku nkombe nka ya mikuba wumva hejuru, bamaze guhinduka amazi. Sinje kugutera ubwoba, ahubwo nje kukwibutsa ko hari umurongo ntarengwa, imikuba mito na minini itarenga. Hari abapfa bakiri bato, abagereranye n'abapfa bakuze bashaje. Aboroshe n'abakomeye bose baragenda.
iyi mikuba yo yahindutse amazi. Mbega wewe uzohinduka iki? Iki kibazo cibaze nanje ndacibaze, twese tukironderera inyishu. Nimba usanzwe uyifise, raba uyandike muri commentaire uyisangize n'abandi babuze inyishu yaco. Turagushimira kuba wabanye natwe. Jewe nako ndakubwira ibi, nitwa Gusenga Derike. Nimba wakunze iyi nkuru, raba ukore like utwereke ko wayikunze, kandi nimba ari irya mbere tuganiriye, ntibibagire gufyonda aho handitse subscribe canke s'abone kugira tuzobane no mu zindi nkuru. Fyonda nako gakengeri kugira nzoze ndakwibutsa buri gihe buri uko nkoze inkuru nshasha. Wakoze kubana nanje.